الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб тема ккола жамагӀат какалде хьвадиялда хурхараб щайин абунани, гьеб жакъасеб къуялъ тӀаде кӀвар кьезе ккараб масъала букӀин халабун. Нилъеда лъазе ккола мегӀер гӀалахъ берцинабуларевлъи гьениб бижараб харица, гӀурччинлъиялъ. МегӀер гӀалахъ берцинабулевлъи гьеб бакӀалда тӀад кваналел гӀиял рехъабаз. Гьединго масжидалги берцинаруларо чӀухӀарал куполазги, гьединанго жаниб тӀамураб кьер-кьераб гӀурччинаб букӀа, цинги цоги кьералъул букӀа, батӀа-батӀияб ковролиналъги хирияб, гъоб берцинабула гъоб бакӀалда жанир ругел какал ралел гӀадамаз. Гьеб нилъеда жакъа къуялъ лъазе кколеб жо, нилъ ругьунлъун руго материалистаз. Цинги нилъеда жаниб материя лъеялъ, цохӀо материя гӀуцӀани гӀулеблъун. Мина ватан батӀалъи гьечӀо, мина кӀудияб бала, амма лъималазе тарбия кьеялъул кӀвар букӀуларо. Мадрасаби чӀехӀиял рала, гъура жанир чанго нус-нус, кӀинус-нус, лъабнус-нус азар студент цӀалиялъул кӀвар букӀуларо. Машгитал рала, жанир рачӀиялъул ургъел букӀуларо. Жиги-жуги школаби рала, цӀалул миллат букӀуларо. Нилъеда лъала, хасго чӀехӀияза, цебе заманаялъ масжидал жал ругониги жаниб условия гьечӀеб, жакъа нилъер заманаялде данде ккун масжид кьабун цӀун букӀулеб букӀараблъи. Ва гьединанго мадрасабиги гьединанго кьабун цӀун жал рукӀулел рукӀараблъи. Нуца халабе, имам Шамилил заманаялъ Дагъистаналда гъосул дурц ГӀабдурахӀманица тазкираталда хъвалеб бу, жив-жив анлъабилев чи букьарав вусаниги Дагъистаналда высшее образование бугев вукӀанин абун. Жив-жив лъабабилев среднее образование, жив-жив авалав начальное образование бугев. Ишкал гьечӀого, гьеб тасдикъ гьабизе кӀола букьарасда, нилъер умумуз хъван нахъе тун бугебщинаб рукопись жиб бихьараб заманалъ, чан гьеб рукопись тӀагӀичӀеб, чан гьеб рукопись бичичӀеб, чан гьеб рукопись жиб туричӀеб. Хъвартихьуни вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица бицана нижее цо нухалъ, нижесда аскӀов мутагӀиллъун ругел заманалъ, жив Кумухалде анила кӀиго чуги бачун тӀухьдул ралан. Жив гьениве щведал жинда аскӀове цуяв вачӀанила, балъго щуранила, дуе тӀухьдулищин къварагӀун вугев, уйин абунила жинца, лъайин жинда цадахъ. Гъос жинда 3 на 4-ялда бугеб рукъ бихьизабунила, цо рукьубалъ ракь нахъе бусен кьабун цӀун бугина тӀухьдузулинаб. Жинца кӀиго чу цӀураб, цинги тӀехь гъубаса жиндиего бусанила, турараб гъуркьги танин абухъ. Нуца гьаб щиб бицулеб, щайгурелъидал, жакъа ругел условиябазул нилъер наслабазе ва гьединго нилъее, нилъер умумузе щибго букӀичӀин абизе бейила, дозул гьиммат, кӀвар букӀана, дозул цӀакъ бахъи букӀана, дозул жиб-жиб жоялъулъ гӀадлу, тартиб, низам букӀана. Нуца халабе, доз русаби рараб куцалъул халабе, иццал рачараб куцалъул халабе, хурзал жодоца рекьиялъул халабе, жодо чӀехӀе-чӀехӀиял дипломал гьечӀониги, жакъа нилъ жиндасан чӀухӀулел, амма хӀалтӀи дозул магӀнаги гӀинги бугеб чанго нуха батулеб нилъеда дандеккун. Гьеб нилъер наслабазда жакъа лъазе къварагӀаралдасан. Школа бусаниги, доб заманиялъ рукӀарал школаби, Россиялдаса ячӀарай гӀурус учительницаялъ дарс кьулеб, лъабго-ункъо гурони класс лъойчӀа нилъер умумуз тӀап-тӀапин счёталде хулан гури бугеб. Жакъа вычислительный машина сунканани, калькулятор чӀанани, нилъер наслабазда, чамазда лъалеб кьаби бикьи гьабизех. Гьеб жакъа нилъ, нилъедаго лъачӀого ине ругеб бакӀ. Цин-цин захӀмалъалабаз бихьинал гьарула, доб гӀатӀилъиялъ хӀакъикъаталда дол жагьилалги, нахъе хутӀаралги, лъай гьечӀелги гьарулеб киниг. Гьединан жиб-жиб гӀуцӀи авалалда цебе тӀуна, хадуб биххана, цебе тӀуна, хадуб биххана. ГӀаббасиюназул давла батӀалъи гьечӀо, умавиюназул давла батӀалъи гьечӀо, гьезда хадур рачӀарал батӀалъи гьечӀо, гӀусманиюназул давла батӀалъи гьечӀо, авалалда захӀмалъиялъ къвакӀарал бахӀарзал гьаруна, СалахӀуддин Аюб вусе, гьединанго ГӀусман Орто абун, гӀусманиюназул давла гӀуцӀарал русе, ахиралда цинги гъозул наслаби, умумузда бихьараб гъин бихьичӀого жал лъугьана къуйдаса къуйде нахъе ккараллъун, гӀарабазул шагӀирасул шигӀру жодуе хӀакълъараллъунги: «Ман ахазал билада бидуни хӀарбин», щал ругониги жодоца шагьраби русун рагъ гьабичӀого, «ягьуну гӀалайгьим таслимул билади», гьез гьел бигьаго нахъеги кьулин абун, бигьаго нахъеги кьулин абун. Гьел цӀакъ бахъи букӀине ккола жоялда жаниб, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Нуеца халабе, чан нилъер умумузда гьуркьур рукӀичӀел беццал гӀадамал, квер хъван-хъван жал арал, цинги ха жамагӀат какид. Жакъаги батӀалъи гьечӀо, цо-цо гъодинал камулар. Ниж цо русулъе щвана, доб русулъ вугоан беццав вас, досул рукъги масжидалдаса рикӀкӀад бугоан. Неца досда абуна, мун жамагӀатале кинха вачӀулев абун. Гъос абуна, гъо газалъул турба халабун вачӀула ккун-ккун дабгих. ГӀарабазул чанги интернеталда жанир гӀадамалу жодоца машгиталде нахъе беццал квар цӀамугев гьадаб квар ккун жал ине рукӀине. Чанги руго инвалидал жал хъурщун улелги. ХӀакъикъаталда жакъа сагъав чиясе ругьубалдасан ккеларищ Аллагьас гъосие бер кьун буго бихьизе, рагӀизе гӀин кьун буго гъосие, хьвадизе хӀатӀал кьун буго гъосие, кинаниги нигӀматал цӀураб къандалъунлъун гьавун вуго гъов, цинги «ХӀайя гӀала салат, мун дихъе вачӀа» абун Аллагьасул рукъаласан ахӀарама кьурун вуссулев вуго. Гьев чиясул гӀурмуялда баракат лъезе рес бугищ? Нижеда рекӀедаса уларо, Хасавюрталда цо нижер мадугьалихъ вугев чи вуго. Ав лъугьана дие бицизе цо къоялъ нухда ватидал жиндие магӀишат битӀулеб гьечӀил. Щибиланха гъосие магӀишат битӀилеб, аскӀов цо мугеб машгиталде какдеги хьвадулев гьечӀунани, диналъул ургъелги кӀварги гьечӀунани, дов магӀишат битӀулеб рахъалдехун мугъги кьун ав чӀараб заманиялъ гъосие гъо битӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеда бичӀчӀизеги жакъасеб къуялъ къварагӀараб жо. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис ккола, какде рачӀуларел чагӀазул хӀакъалъулъ жинца абулеб бугеб гьездайила, какде рачӀанани, ракьа батулеб букӀараб анани тӀад дагьаб гьан бугеб жал хъурщун рачӀинанинаб. Хъурщун рачӀинанинаб. Хасавюрталда Делимский масжид абул масжид бу. Дие интерес букӀула, суббота, воскресеньялъ хӀайван базар абун, хӀайванал ричулеб базар бугема, о машгиталъул азбар букӀула газелазул цӀун хӀайванал тӀад ругел, масжидалде жанир ругел чи чанго нуха дагьал рукӀула, дов машгиталъул азбаралда газелазда тӀад ругел хӀайваназда данде ккунх. Гьанже нужеца хал гьабе, цинги абула, щайилаха Аллагьас нилъее наср, бергьенлъи кьолареб. Цинги абула, дин биччан бугила, аб щайила цебе улареб. Гъоб дин кинасго гьабичӀони, цо чияс, кӀиго чияс гьабун, хӀукуматалъул экономика эхетулареб киниги, диналъул, ай бусурбабазул амру-ишги цебе инищ? Уларелъидалха. Уларелъидал. Нижедаго цо Тунисалъул гӀалимчияс, Магърибалъул доб рахъалъул, ци Мароккоялъул вукӀанин ккола дов, хӀалги щун дос рузманалда гьабулев вагӀзаялдасан ккола, «Аллагьумма ансур ман насара дин» абула, дур диналъе квербакъаразе квербакъейилан, кинаб квербакъейила бугеб? Очкаби пуланаб хӀукуматалъул, Америкаялъулила, хан Франциялъулила, хьитал Румыниялъулила, сагӀат Швециялъулила, сундухъила дуе квербакъилеб? Гурищха, сундухъ мун тӀадегӀан гьавулев? Мажгиталде рачӀараб маха килщаз рикӀкӀизе гурони ратуларел, цинги гъосие къварагӀун буго тарихалъ нилъер умумузе щварал орденал щвезе, бусадаги вегун, къаскар раккараб маха бежун, белъун, холодильникаласа бусун, кьер-кьерабги кванан. Гьединан цониги умматалъе гӀиззат щвараби? Цониги умматалъе гьедин гӀиззат щвараб гьечӀо. Гьанже нужеца хал гьабе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда абураб ккола, кьучӀаб жинца къасд гьабунила цо къуялъ жиндир бакӀалда имамлъи гьабизе чиги тун, какде рачӀуларел гӀадамазул минаби рухӀизейин. Гьеб аварагас абулеб жоха. Жакъа нилъеда бихьула цо чиясдасан, цо лъикӀав чияс лъикӀаб гуреб рахъалдасан жо абунани, нилъеца гьадин-дадин гъодин 100 батӀа-батӀияб жо гъоласан бицун. Гьанже нужеца хал гьабе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мина бухӀизе къасд гьабунин абурав чи кинав вукӀиневха? Цониги гьесие бокьин нужее мина бухӀизе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов бокьину, ГӀабдулла? Валлагь, деги бокьан гуроха. Гъоб ще нилъеда квеш бихьулареб? Гъоб ще цинги ха нилъеца нилъеда тӀаса инабулареб, нилъее гъолъие гьукъараб жо гьечӀеблъидал, машинаби руго рикӀкӀад ругониги рекӀун вачӀизе. Цинги ха нилъее къварагӀараб жоялъе, дунявияб ишалъе нилъ чанго 10-20 километраялъги ула машинада рекӀун, цинги гьедин бегьуларелъидал, гьел какде хьвади, гьеб ккола чиясул иман букӀиялдасан хӀадисазда рехсухъ. 25 нуха «ХӀайя гӀала салат» абурама, какде иман букӀун гурони чи вачӀизе рес гьечӀо буги? ГьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Цинги какде рачӀунгутӀи, бугулиги рогьалил какдеги рачӀунгутӀи, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мунафикъчиясул гӀаламатаса бугин абун. Жакъа гьаб заман буго балагьал гӀемераб замах. Машинаялъул, тукалъул камураб балагь гьечӀо, гӀадамал лъимада тӀаде рещтӀулев вугев. Камураб балагь гьечӀо. Унтаби гӀеларищ къасе руйзегӀан, щибго загьиралда бихьулеб унти букӀичӀев чи къасе руйзегӀан пуланаб унтиги ватун, унтиги батун цо чанго моцӀалдасан ай жив ула дуниялалдаса. Гъодин гъоб жакъа къуялъ халкъ унтабазги балазги сверун ккураб махалъ, нилъеца нилъеего цӀуни гьабизе ккеларищ? Аварагасул хӀадис бугелъидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рогьалил какде вахъарав чи вугила фи зимматиллагь, Аллагьасул цӀуниялда гъоркь жив вугев чи. Аллагьасул цӀуниялда гъоркь. ХӀажжажица чи чӀвалароанила, цӀехолаанила, мун рогьалил какда жамагӀаталда вукӀанищ, вукӀанин абидал хӀинкъулаанила гъов чӀвазе, ще, цӀущинав Аллагьасул рахъалдасан жинда тӀаде балагь рещтӀизе гуринаб. Балагь рещтӀизе гуринаб. ХӀакъикъаталда, жамагӀат какалде хьвади гьеб рикӀкӀула вирдазул бищун лъикӀалдасан. Вирдазул бищун лъикӀалдасан. Цинги цо-цо чи вукӀине бегьула вирдал гьарулев абу нахъасалъизегӀан, нахъалъизегӀан чӀезеги чӀун, я жамагӀаталде вачӀичӀев, я рогьалил какде тӀаде вахъичӀев. Гьев чиясе лъикӀаб буго чӀумалги дора магӀида ран, жиндир замане кьиже радал вахъизе. Яги гъос жиндир заманиялъ вахъизе хӀаракат бахъизе ккола, вахъулев гьечӀунани, гъосда жиндир гӀамал лъалеб бугунани, гъов хехго кьижизе ккола, щегурелъидал гӀуждаса как бахъи бу шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо, суннат гьабулев абун чияс жо цинги хӀарамаб жо гьабизе бевли? Бевларелъидал гьабулеб жо букӀине ккола цоцалъ жиб багъулареб. Цоцалъ жиб багъулареб букӀине ккола, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КӀудияв Аллагьас вализабасан чи ккола ал-Имаму ШагӀрани. Гъос хъвадулеб буго цо сордоялъ къасе Аллагьасдасан жинда тӀаде рачӀарал фуюзатазул бакӀлъиялъ жив рогьалил какде анила, хадуб бахъархъун хӀетӀеги вилълъине кӀоларуго, ще, цущинав жив какде вачӀичӀунани, устарги вачӀичӀин абун, чанги кӀвахӀалав мурид рукъу вегун чӀечӀого вукӀизе. Вегун чӀечӀого вукӀизе. Гъодинан кьуна гъоз гъолда тӀаде кӀвар, нилъеца жакъа къуялъ кьезе къварагӀун бугеб. Гьанже хӀажизаби нахъ руссулуг, Аллагьас гъозул хӀеж къабул гьабеги. Но къабул гьабиялъул гӀаламат щиб кколеб? Къабул гьабиялъул гӀаламат ккола дов чи хӀежалдаса нахъ вуссараб мехалъ жив вукӀи, напс жинда къунабизе кӀолевлъун. Мисалалъе босани, цеве хӀежалде инан, къуйда жанив цо нухгӀаги жамагӀаталде давачӀулев вукӀун ватани, хӀежалда ун хадув, цониги нуха вачӀичӀого чӀанани, гьеб мехалъ гъосул хӀеж къабулаб кколеби? Кколарелъидалха, хӀеж къабуллъиялъул гӀаламатаздасан ккола гъов чиясул лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀих. ЛъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀи. Гьелъ хьул буго, жиб-жиб лъагӀалица нилъер цоцалъ къец бан хӀеж-гӀумра базе гӀадамал хьвадулел рукӀигун цадахъ. Гъодинанго Аллагьасул рукъуре, рукъуве нахъ вуссараб махалъги хьвадулеллъун нилъ рукӀине. Исламияб дин гьечӀо сезонный динха. Сезонный дин, цо сезоналъги абун хутӀараб маха магӀида бан букӀулеб вехьасул чохъа гӀадинан, цӀад бараб махалъ ретӀулеб, цӀад биччалареб ха бахъ щвараб махалъ магӀида бан букӀулеб. Гьединаб жо буго исламияб дин? ГьечӀо. Щеха нилъеда жани квешлъаби цӀикӀкӀулел ругел. ГӀемерисез кьулеб суал цебе цо дагьаб бицунаниги, исламияб дин ккола инсанияталъе квен, чара гьечӀого жиб-жиб къо жинца ккуне кколеб. Исламияб дин. Дуниял буго дару, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда рехсухъе, хӀажат бихьун чияс хӀалтӀизабулеб жо, хӀажат бихьун, бетӀер унтараб маха гьеркъана аналгин, гурищ гьегицин трамон, чехь унтараб маха гьекъана тетрациклин, цинги чехьги унтичӀо тетрациклин гьекъулев чи вихьани, бетӀерги унтичӀого аналгин гьекъулев чи вукӀули? ВукӀуларо. Гьелъ исламияб дин гьеб ккола квен, жиб-жиб къуйил жинца жиб гьабизе кколеб. Амма дуниял гьеб хӀажат бихьун чияс абулеб. Нилъер щибха буго? Нилъер гӀаксалда бу. Исламияб дин нилъеца дарулъун ккун буго, гьуркьу-гьуркьуги гьекъун аптечка дубалъун букӀулеб, цинги, амма доб дуниял нилъеца ккун буго квенлъун, цинги нилъер мисалги буго, аналгиназул чурпа кьабулев вуго, тетрациклиназул чурпа кьабулев вугев, цинги цояв вачӀулев вуго жиндаде аллергия щейила бан бугеб. Ва хулеб махаго лъазе ккеларищ гъосда аллергия щей бан бугеб абун? Лъазе ккелариле? ГӀажаибаб суал кьула гӀадамаз, гьеб суалалъго бицула гӀадамал лъимадул жагьиллъих. Къуръаналда жаниб бугури: «Инна салата тангьа гӀанил фахӀшаи вал мункар», какица квешиялдаса чи вукъулинан. Цинги какго баларел ругунани, балез шурутӀал цӀунулел гьечӀунани, балеб куц лъазабулеб гьечӀунани, кин гъоб какица чи нахъчӀвалев, чӀвазе рес бугебиле? Лъида ккелеван жакъа къуялъ гьалщина машгиталги мадрасабиги рукӀун, Дагъистаналда половина бащдалдаса цӀикӀкӀун как баларел чи рукӀининавха. Лъида ккелева? Нижеца кутакалсан статистика халабула. Дида лъалареб жоги бицуларо, мухӀканги абула, неца цо буржаро, иман дин буго тухтерасда цӀехана битӀун бицен, гьеб больницалда рукӀулел унтаразул чан проценталъин как балебан. Ос нижеда абун, ГӀали-хӀажавила, уверенно абизе кӀулила половинаяз баларинамха. Ягъари унтун больницалда ругеб махагӀаги Аллагь рекӀеде щвезе ккеларищ? Атеистасул хьулбуда цояс кьавун буго Аллагь гьечӀин абураб махалъ, Аллагь гьечӀин гаргадулема дов заманаялъ, вай Аллагьин абидал абун вукӀун вугури хайилав. Больницалда вугеб махагӀаги Аллагь рекӀеде щулев гьечӀунани, цоги бакӀалда Аллагь кида рекӀеде щолев? Щвезе рес вугебиле? ГьедагӀан тухго гӀадамал рукӀизе бейилищ? Тухтерзаби гурелъидал гӀадамал сагъ гьарулел чи, тухтерзаби руго сабаб. Сабаб буго тухтерзаби. ХӀакъикъаталда сагъ гьарулев, гьаруларев чи Аллагь вуго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьанже рогьаликакде, жамагӀаталде, квешлъи тун лъикӀлъиялде руссизе ккани щибха къварагӀулеб къукъ абун къварагӀула, кӀванагӀан нилъеца хӀалалаб бацӀцӀадаб жо квен. ГӀарац чиясул щванщинаб гӀарац дандеги бан букӀизе рекъолар. Нижер гӀадат букӀана, нижее щвараб гӀарац неца къутӀ-къутӀулан пачастазе. Нусги бусун гӀарац къутӀун гуроха, ай бикь-бикьулан. Гьаб буго высший сорталъул, гьаб буго первый сорталъул, гьаб буго третий сорталъул, гьаб буго тӀахьтӀи, сапун бусизе, унитаз бусизе, цӀилицӀ бусизе. Гьаб буго хӀалалаб бацӀцӀадаб гъибихьун щвараб мусру бусизе, хвараб махалъ абадияб рукъубе ретӀизе гурищха? Яги куне квен бусизе, гьеб нижеда ТарсихӀу Жавагьир абулеб тӀехьалда хъван батана цо пуланав валиясул гӀаламат букӀанил гьединан жинца бикь-бикьулев. Гьелъ нилъги нилъего цӀудуллъи гьабулел рукӀизе ккола, бусулеб жо лъан бусизе ккола. Ничуясул рукъуре щвана, цо Аллагьасго рекӀеде рехизабуна гъосда цӀехезе, гьаб дур гӀанкӀу кинавас гьаб, хъурабищ, хъвечӀебищина, гъос амма лъаларила жинд. Лъаларил. Гьеб гуро балагь бугеб, балагь буго гъов. Цинги цеве авалалда мадрасалда цӀалулев вукӀарав мутагӀил вукӀи хадув жиндие ургъел гьечӀев, цинги кинаб гӀанкӀу гъов бугониги, чӀужуялъ бачӀанилаха, чӀужуялда цӀехезе ккеларищ, ю магӀарулай киса дуца абусаран бейлагури. ГьедагӀан эс гьечӀого рукъувго эмен вукӀизе бейлищ? Ниж щвана цо русулъех. Дова вугев вас дав унтун вугин, хиса-басун вугинамх. Хиса-басун вугинамх. Асул эмен жив вукӀана, цинги рибабиги русун, кредиталги русун, тӀаде гъолги ккун лъутарав чих. Лъутарав чи вуго асул эмен. Гьанже асул васас унтун абун вугев как балев гьечӀо. Дун вуго асда дуца как щейин балареб. Гъос дида абулев цӀакъ къарагӀи, дуца гурищил абулеб хӀарамаб жуй кванан лъикӀаб гьабуларин абун, исул гъав чорокаб буцӀиги букӀун жинца как балищин абун. АскӀов вукӀарасда абуна, неца дидайин абуна гьав чи, гьаб суалалъе гьаб жавабги гьабун гӀантав абизе кӀоларин, как бангутӀиялъ цӀодорав абизе кӀоларин. Рушха. Как бангутӀиялъ цӀодорав абизеги кӀоларин. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца цо дагьаб кӀвар кьезе ккола жоялда тӀадехъ. Нуца халаб гьаб сагӀат гӀемер руго хири-хириял машинаби. Гьаб хӀал букӀула гъозул бензин бацӀцӀа-бацӀцӀадаб тӀезе балагьулев. Хасал заправкаби рукӀула лъалел чорокаб бензин кканани, форсунка гурищ гъоб цо хулеб жо гъосул машинаялъул, об форсункаги хол машина кьвагьдезе гуринав, кьвагьи букӀул. Маххул къалиялъул миллат гьабула, нилъерго миллат гьабуларо. Машинада сигнализация букӀула, чӀужу эмиратазда жийго ятула. Я машина бикъани бикъун букӀин, нагалъун айикъани, Аллагь щиб абилеб? Гьоркьоса наслу лъимерги. ГӀадамазул логика хумуг. Логика. Образование бугейиланги рукӀине гъол, гьадинал-дадиналги рукӀине гъол, амма гьабулеб жоялъул щибго миллат букӀинарухъ. ГӀемер жоялъул букӀула нижер интересха. КӀудияб мина батила чанги шагьарабахъ барабха. Чанго миллионал нус-нус тӀад хвезабураб. Гьанже жиндир минаялда цебе бугеб, цо 10-ги 15-ги метраялъ бугеб нух батила дун кӀахун. Я, дир диналъул вац, гьебщинаб жо гьениб жаниб хвезабураб маха. Чанги рукъ дур букӀине бугеб, мунго жанивего щоларев гьениб, жиб-жиб къуй мун щулев гьаб нухалде цо асфальт тӀезе рес кколеб гьечӀони, бетонаги тӀунани дуе хулеб щиб бугебха? Щиб бугебха? Гьанже нуца халабе, нилъер умумул тӀаде рахъизарун рукӀара. МагӀарул русабалъ нижеда лъала кин доз гамачӀ бекьун букӀара Красный площадалда гӀадинах. БитӀараб бу, дозул ресал рукӀичӀо нилъер гӀадинан, чанго азар-азар кьурал кафелал рукӀичӀо, узорал ругел, амма дозул къартӀ жодо ресалда рекъараб узденлъиги берцинлъиги дозул букӀана. Гьелъие лъица гьукъун вугел? Лъица гьукъун вугел? Кинабго жо доб умумузул рагӀи бу кибего гъугъараб гъуни магӀардейилан. Гурищха? Ва кинабго жо дуе Москвале банги гӀоларухъале. Дубе банги гӀоларо. Дол чагӀазги абиларищ, я, нужер камура щиб бугеб, равул машгиталги ру, мадрасабиги нецанж габуни кварги баншал нуж гъуре цӀалел. Абиларищ? Я. Гьукъара заман гурищ нужер букӀара дида абила, мун 86-абилеб соналъ Хасавюрталда балъго цӀалулеб тӀаде участковый милиция кӀанцӀун лъутарав чи вукӀана ТӀасияб улицаялъул лъалев чиясухъе, жакъа мун лъутизе кколев гьечӀо, гьабеха вацин дида, дица щиб жаваб кьезе бугеб? Щиб жаваб кьезе бугебха? Хасго Дагъистаналдаха. Гурищха, дура Москвалда вализаби рукӀизе къварагӀуну анир валеталги рукӀун, рачӀацин анир вализаби рукӀизе хадуб Аллагьиле дурех. Хадуб Аллагьиле дурех. Цинги. Гьеб нилъеда жакъа къуя лъазе къварагӀаралдасан. Гьединанго радал вахъизе кканани, къасе жинди замане кьижизе ккол. Къасе жинди замане кьижичӀунани, радал вахъулареблъиги лъалеб бугунани, какдеха, фаризаяб как базе гӀужда, гьев чиясе къасе лишний хабар бици хӀарамаб бу. Чара гьечӀеб жо гурунани, гьес заман дубанибе хвезабизе бевлар. Гьанже щиб буго нилъер кофейнаби руго. ГӀажаибаб халкъ батан дида Дагъистаналъул халкъ. Цо чияс цо жо абунани мухъуле дов гьабун. Цо суна Сириялда хӀажизабаз сгущёнка бачӀан. Сгущёнка гьанже дол гӀарабал цӀунцӀраби гӀадинасде чи гьуинлъи букьулеха. Доб суналъ цинги-ха долъул даран ккарама тӀасияб сунат цуни КамАЗ букӀичӀо сгущёнкалдул цӀураб гури. Сириялда сгущёнка учуза букӀана гьанибалс. Ягьри батӀа-батӀияб жо бевлари, щиб гъозул базаралда къварагӀараб жо бу. Цо чияс цо жо абуна кинабго иш гьабизе кколи. Галли чӀари-чӀари кофе, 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 кофе. Гурищха? Кофе, кофе, кофе. Цинги киса-кибего кофе гуро гъоб бугеб. Гъоб буго гудекӀан. ГудекӀан буго гъоб. Ще цо кофедул истаканги бусун, телевизорги лъун, рокъо рехун тун къасе руччабиги, гъова жанив цо кӀиго гӀабдал дудудил вукӀизе вуго нилъер гури вугевха? Я. ХӀукуматалъул хӀалтӀуда хӀалтӀулев вугунани кьижун вукӀизе вугев гъова столтӀа бетӀерги лъун, школа-мадраса бахъ вугев вугунани кьижун вукӀизе вугев, цинги общество цебейни рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Кидавцин гьечӀо. ГудекӀан буго кибего инчӀев. ГудекӀан. Ниж Махачкаладаги рукӀун щвана Хасавюрталда, цинги жамагӀат гьабун как базелан, дубаха цо машгиталда, дуба аскӀубу кофейня, 12 тӀубадулеб маха гӀолохъаби руго. Ягъри 12 тӀубадулеб маха, цо тӀубадулеб маха, гьал гьаниб щиб абулеб? Гьал гьаниб щиб абулеб? ГӀолохъан маха, гӀолохъан заман букӀинаш нижерги, дуванивги хутӀун, рукъуве кватӀун вачӀараб заманаялъ ниж бигьа гьабун улаан региз. Гьанже эмен вукӀана цӀа строгий чи, русдада гьеб лъала. ЦӀа строгий чи. ТӀадеги къуна гъос, дида абулан, къасе къватӀив лъабго чи вукӀулев, дир вас, цӀугьурги гьвеги хъахӀбаги, гьел лъабазулго цуяв мун вугин абунха. Гурищха? Лъабазул цуяв мун вугин абунха. Жини заманалъ рокъор руссизе ккеларищ? МагӀарухъ вугев ман хъизамалъ бетӀер унтизабунеца цо гьитӀинаб букӀги, цинги цебе цо гӀанкӀвазе хӀелкия рукъ гьабун букӀана. Нуж бицун мужа, гьеб гӀанкӀвазулги хӀелквазулги низам дида гӀадамаса намного берцинаб батана. МаркӀачӀу мех щулеб махалъ гьеб хӀелкица киналго гӀанкӀвал жанир рачула. Цониги къватӀив толаро. Цониги къватӀив толаро. Жакъа нилъер щив вугев? 90 тӀубан вукӀула, вас кив вугев лъаларо, яс кийгел лъаларо, гьединас семья гӀуцӀулеби? Семейный очаг гьедин гӀуцӀуларо. Очаг гьедин гӀуцӀуларо. Низам буго Аллагьас ракьалда лъураб, бакъ-муцӀалъул низам буго. Инсанасул къаркъалаялъул низам буго, ракӀ хӀалтӀиялъул низам буго. Цинги кинабго жо Аллагьас низамалда лъун. Низам хвараб маха кинабго хула. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе, лъазе кколеб жо. Цинги ха цоги нижеда абулан, кьижулареб мах, кватӀун кьижулеб махалъ, къасе кьижа, къад вахъа, рузил гӀамал жибго тейин абунха. Рузил гӀамал жибго те. Чанги гӀолохъаби рукъасе сордун гьадин рукӀулел, кьижун рукӀулел къалъизегӀан, тукан букӀине, азул бизнес букӀине, ахирал обанкротить гьавулев гъох. Обанкротить гьавулев. ХӀалтӀуде гъов вачӀичӀеб мас хӀалтӀуда лъурасги байбихьун батула гъоркьана хунагӀ гӀункӀуца гӀадин вукъун вазе. Гьеб махалъ лъугьулаго хӀалтӀухъанасда гӀайибал гьаризе, къалъизегӀан живго бусада вегунги вукӀунха. КъалъизегӀан. Гьединаб жо бегьуларо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго напс радал вахъизе букӀарас гӀурхъулъун сваквазабизеги бегьуларо. Дос свакарама доб напс черх кьижун чӀулах. Гьел къаркъала цӀунизе ккола. Нилъеца жакъа къаркъала чӀванлъула, хадуб цинги херлъиялде араб маха вукӀула, цинги тӀаде вахъизе кӀоларого, гӀодукӀизе кӀоларого нусго батӀа-батӀияб куцалъ. Ниж дура Делимала масжид рагьиялда ругеб мах, къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясда аскӀорехун ккун вуан. Сурат буго, доб бахъулев чияс бахъун буго, гьандаб гъос дир гъежги ккун, кинасго цӀехула, нижеда цо жо абулаго, гъос щибилан дуда абура. Гъос нижеда абуна, гьел бухдузе гӀакъуба кьугейила, хадуб къварагӀулел. Гурищха? Хадуб къварагӀулелха. Гьелъ гъо беразеги бегьулароха. Дун сунани руали какда вугеб махалъ гъоб дагьаб чирахъ бугеб ацӀалан Ясин. Дида кколан гъодин гӀолохъана махалъ гъодин кидаго букӀизе бугебинан. НигӀмат тӀаса унгуни лъаларо. БичӀчӀулев гури? ТӀаса унгуни лъаларо, цӀунизе ккола. Жакъал гьесинал лъималазул ще киназго поголовно абухъе очкаби райлуг. Ще бецӀаб бакӀалда телефоналъухъ балараб гьагъалъул кунчӀиялъги чиясул канлъи абула. КунчӀиялъги. Нилъеца гъол лъималазухъе телефоналги рехун тун гъо руссизейили гамун, чанги лъимер букӀулев эбел-инсул телефонги бусун, юргъанги аде бачун, гъуба юргъанала жаниб букӀулев сагӀатас гъол лъималазул канлъи инчӀого букӀинищ? БукӀуларелъидалха. ГӀадлу, тартиб, низам, порядок цӀунизе ккола радал вахъизе чиясе къварагӀананиха. Радал вахъизе чиясе къварагӀанани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дуранире ккечӀого нилъ хутӀуларо. Дуранире ккарама кваназе кканиги, цебе дун гьитӀинамаха чӀехӀиял гӀадамазул гӀадаталасан букӀана лъикӀаб. Кванда цебеги дугӀа гьабулаан доз. Ще гӀемераб жула гъулареб жо буго жакъа къуялъха. Нилъер рукъов гурелъидал гӀемерисеб квен абулеб. Цинги Халид бну Валид живха, цинги Шамалъул ракьалде вачӀидал, цинги ХӀимсалде вачӀидал, гъосухъе кьула стакан цӀураб загьру гьекъезе. Мун хвечӀунани, жодоца дур дин бусилинаб, ай, мун вугев дин бусилинаб. Гъос гъоб гьекъарабу. Тарихалъул гӀалимзабаз абулеб бу, гьагъаб загьру букӀанила кутакаласан къуватаб, цо тӀириялъ варани чӀвалаанила гъолъха. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم абун, жинца Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьулеб зуба ракьазда жиндир гьеб цӀар рехсун, сунцаго зарагь гьабуларев абун тӀанкъабун сон рехараб босго. Аллагьас гъов цӀунана. Гьелъ нилъецаги гъов кваналеб маха тӀаде гъодинаб дугӀа-алхӀам гьабун, «Лиилафи Къурайшин» абун, гъо сура цӀалун, «Хавф, хавф» абун, ХӀамзат устарасухъе цо муридзаби рачӀараб маха гъов лъугьун вуговги цӀалун, «Хавф, хавфин» абун, гъос абун хапе, хапейила махсар абулев чи вукӀун хас жиндир хъизан Хайжатги хапун йикӀан гьудиядилан. Гьелъ хвей квен абулеб маха руччабазда малъизе ккола хапезеха, ва руччабазда малъизе ккола дугӀа гьабизе. Гьанже гъолъие дуба цо телевизорги лъуна кунхнал жан кӀудияв гӀадинасеб турецкий сериалазухъги балагьун квен абулиге махалъ, гъолда цинги рус цо муцӀудасан цогидалъухъ рукьи абулев ватула, алъ рукьиги абулаго, рукьу кинабалъухъги балагьун квен абураб махалъ, гъорусас гъоб рукьи абиял гӀайиб бугеби? ГьечӀеблъидалха. ГӀайиб гьечӀоха. ДугӀа-алхӀамал гьабизе ккола, дугӀа-алхӀамала ккуне ккола гъоб, гъоб бензин бацӀцӀадаб гьечӀеб маха цо этил абулеб жо букӀулал шофёрзабазул гьуркьубе жубалеб бензинала щиб гьабизе? Гъоб моторалъул сальник гьалищ гъол жалги цоги прокладкабиги хвезаричӀого рукӀизеха. Нужеда ккогеду машин бачи лъаларучун парава буго чи вуду нижха. Амма машин бачуларуше руччабаз бачизе байбихьараб махалъ цо принцип ккун, принцип ккун, руччабаз бачизе байбихьараб махалъ. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Цинги гъодинал нилъего цӀуна-къун гьабизе ккола жоялда жаниб нилъерго черхалъул машина нилъее букьухъе ине гъоб къваранани, ине гъоб къварана. Цинги маххул алаталъулъ мухӀканлъи гьабун, нилъерго черхалъулъ миллат гьабичӀого данде кколар. Халалъуни гӀайибги гьабуге нужеца, Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, гьадинан каказде хьвадун тӀачӀи гьабизе. ТалихӀ бугев чи вуго каказде хьвадулев чи, ще, нуца халабе мунагь кколареб заманищ гьабугев? Мунагь кколар гъибат, бугьтан, бералъул, кисаки мунагь. Аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, какде чи вачӀулаго, гьаб гали рикӀкӀун гъосул мунагьал чуруиланха. Гали рикӀкӀунха. Цинги гьединго хӀадис буго, гъодинан чи жив какде хьвадулев махалъ, гъо чиясул мисал бугила какил мисалха, какил мисалха, жив какил мисал, минаялда цебесан улеб лъар гӀуралъул мисал, къуйда жаниб щуго нух гъов чи чурдулев вугони, гъосда тӀад чуруклъи букӀизе бугеби? О, чурдулев вугониха, цо гьадин цо жо речӀчӀизабун тун гуроха, цо гӀуж куцалъе. БукӀине кколеб куцалъ, цинги рукну шартӀ тӀубазабун гъоб гьабулеб бугунани. Цинги нужерго лъималги хьвадизаре гъодинго цадахъ, лъималгиха. Лъималги хьвадизаре, агъавилай итӀина гӀолохъанчиха, итӀина гӀолохъанчи. Аллагьас баракат лъеги гъосдахъ. ИтӀина вас МухӀаммад ГӀариф нижеца вачулан анкьусун базе муцӀал рукӀана гъосиеха. Мех-меха хӀинкъун вукӀуна, анкьусун амугин аварагас сущина цебе ккеладейилан. Руали какда дида бетӀерги лъун кьижулан гъох. Кьижулан гъо. Гьанив аскӀов тӀарикъалъул устар СагӀид Афандиги чӀикӀав. Кьижулан гъос кьура панар буго гъосе руали какда вачӀарав чияс. Гъос абун нижеда жинда рекӀеда букӀанила мунги гъовги гӀумраялъ вачизе, каказе гъов хьвадул вугинавх. Истихара бачӀичӀилав насхат. Цин истихара бачӀинищ дирги паспорталъул срок ккун буго, гъовги домахалъ гьитӀинав чиха гъосие нянкалъ гьабизе аски нянкалъе кинавил. Нянкалъ гьеб хадув арамахалъ гъос гъосие кьура ариент сагӀат буго. Гьал лъимал гӀиццинго рун гьаризе кколал. Неца кидаго абулеб жо буго. Кидаго абулеб жо. Цинги ахӀдун чӀичӀидунгун гьанже гӀадамал жуги гьабуларо. Я хӀаким вахъизе ккола, я вали-шайх вахъизе ккола, амруйищ битлъине кканани. Цингиха. Рузман судуяс салат битӀула жив-жив бакӀалда. Гьал лъималазда гьоркьов жеребьевка щиб гьабуларе лъималазда гьоркьовха, гуревгиха. ЛъагӀалида жани цо щуго-анлъго анкьго нухалъ гьабе, цо-цо сайгъат кье гъозие гъол салат гьале рачӀаралъухъ. Нус-нус салат битӀулеб бугони гъоз эбел-инсуелъа гъолъул кири улеб. Хваразе ула гъолъул кири, гъол лъимал гъодин риэдис кколев чи руго гъол лъималха. Цинги, гъо цугъал-магъал гьабурум гьесимикъин ахӀдун чӀичӀидин гьаричӀого, гъозие сникерсал кье абила, къад сникерсал кьула гӀабдуллаца гъозие. Цинги, цуги-цуги жуй кье. Жакъа гъозие цо велосипед бусани киназе бучӀуни, цуясе кьуниги цем гӀарац гьечӀев чищ нилъ ругел, нилъер руччабаз гурищ Лексус алачу ругел, гури бугеб? гӀарац гьадин мун нилъехъа. Къарунлъун хун мукинав жох. Къарунлъунха. ГӀарац бу кьезе кколеб жо, кьечӀони итаки нилъехъа бахъулеб жо бугоха. Лъица цӀехелахъанус Израил малаикасха. Тут. Бахъулеб жо бугоха. Гьадин кьун-кьун гъо ракӀаризе ккол. Гьема гъозу наркоман рахъуларо. Гъозу нефармала рахъуларо. Диналъ гурони чи цӀунулар. Диналъ гурони чи цӀунула. Гьемаха гъо рузман суда кьамун цӀун букӀизе буго. Кьамун гъодин гъо рун лъарма какде ихьодиларищ гъодинанго. Гьемаха гъо цӀунун рукӀула, къватӀибе хумуги къварагӀлечӀеб климаталасанха. Гъоб ккула хӀакъикъияб витамин С заманаялъул гриппаздасан гъол цӀунизе ругел. Гьеб жунеца Хасавюрталда гамуна жиги гьеб ундибги гьечӀо, гьабизеги гьабуларо, гьанже жо гьабизе ккани, вали шайих вахъизе кколема, устарас абунайилан абула, устарас абизе кколаро кинав жо. Устарищ вачӀизе кколев жив-живасухъе туалетале парччи бусейилан абизе, мадугьалас абураг гӀела гури, гӀеларува? Я. Гъос абураг гӀолелъидалха, цо гӀажаибаб психика бун нилъер лъун ахир заманиялъха, цо гӀажаибаб психикаха. Цинги-ха, кинабго жо малъизе кколаро тӀад ругел чагӀаз. Жалго тӀад ругел чагӀаз жодоца абулеб ккола, цо чиясила чӀужу къватӀие гъунигила малъа-малъа рабулей йикӀун. Кин бугеб, чай лъелама, чай лъун заварка гьабичӀо, заварка гьабурун, заварка гьабунха, стакаби лъей, стакабин, стакаби лъун гъуд лъечӀого. Жиб-жиб жо малъулел чи рукӀуларелъ, нилъ роботалищ ругох. Программа лъун гъуд лъа армачӀун хутӀан. Жиндав чиясда лъазе ккелари цо жоха. Цинги-ха, чан букӀинчӀо асхӀабзаб заманалъ авараг чӀаго вугониги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дурагьани жалгема жодоца гьабураб лъикӀаб амру иш. Гури бугевха, аварагас жодода абураб гьечӀониги, гӀемерал руго гьедин тарихалъ жан. Аллагь цӀунаги жагьил чиясдасан. Жагьил чиясдасан Аллагь цӀунаги. Гьелъ Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, цинги-ха, гьадинан каказде хьвадизе, баракатги лъеги нужер наслабазеги нужедаги, цинги унтияс щукълъиялдасаги цӀунаги, гьаб ахир заманиялъул балагьаздасан хасго, гьединго нижееги дугӀабизе кӀучугеха, нилъеда лъаларо лъил дугӀа Аллагьас къабул гьабилеб амха. Лъил дугӀа чанги чи вукӀизе бегьула, гьекъа кваналев, амма нилъеда ккаро, амма досул дугӀа чанги машгитал как балесдаса къабуллъизе вугев. Кинабилавнан, машгитал как балев чӀухӀдай вачӀулев вуго, жо цо лъалев гьавизе, цӀакъав гьавизе, тӀукӀав гьавизе, гӀадамаз квер бахъулев гьавизе, дов чи вукӀизе бегьулев, мунагь ккулев, долдаса вахъизе къварагӀун вуго, амма гӀудулев. Дида цеве чанги чи вуго гьедин гьекъарав гӀударухъ. Я какиял усун гӀударуго, дие цеве чанги чи вуго гьекъараб хӀалалъулха, гьекъараб хӀалалъулха, гьекъараб хӀалалъулха. Цинги-ха, гъодинал чанги чи руго. Цинги нилъеда чиясул мунагьалъухъ балагьун гъов чи нилъеца сасикъавизеги бегьулар, гӀодугӀанавизеги бегьулар гъов. Аксал гъосе кумек гьабизе ккола. Гъо, наоборот, Аллагьасда гӀагар ватизеги бегьула. Цо къуялъ тавба гьабун уссизеги уссун, нилъедаса миллион нуха лъикӀаб лъугьинеги бегьула. Гьеб буго нилъеда жакъа къуялъ лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.